เริ่มประกอบพิธีในตามพุทธศาสนานะครับ เชิญครูบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวจะได้มาจุดเทียนบูชาพระธรรมนะครับ ครับ เชิญคุณทิติวัฒน์นะครับ ได้ขึ้นจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ขอเชิญทุกท่านได้โปรดพนมมือขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการเคารพนอบน้อมซึ่งพระรัตนตรัย ณ การบัดนี้นะครับ จุดเทียนเล่มซ้ายนะครับ ครับ เชิญเข้ามาได้จุดเทียนบูชาพระธรรมนะครับ ครับ ลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาท่านอาจารย์พุทธเวช หรือว่าท่านพระครูปรัตธนพัฒน์ ภัทรญาโณ เจ้าอาวาสวัดธรรมชัยมงคลทุ่งละกอนนะครับ ได้ขึ้นจุดเทียนชัย ณ โอกาสนี้ขอกราบอาราธนาครับ ครับ นิมนต์ท่านพระสมุทรธนากรนะครับ ณัฐพรนะครับ อนันตธัมโมนะครับ ไปเจิญท่านพ่อหลวงวัดสรวี สิริเวชกรกุลนะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านทุ่งละกอนได้ขึ้นจุดเทียนน้ำบาตรพุทธมนต์นะครับ บาตรสาครตรงหน้าท่านพระอาจารย์ท่านพระครูปรัตนพัฒน์ ภัทรญาโณนะครับ พร้อมทั้งประเคนนะครับ บาตรน้ำสาครเลยนะครับ ครับ ในโอกาสนี้เราจะได้เริ่มประกอบพิธีพุทธาภิเษกตำรับหอพุทธาคมภัทรญาณคุณนะครับ โดยพระคุณเจ้าคณะศิษยานุศิษย์ ท่านอาจารย์พุทธเวชนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาจำนวนสี่รูปนะครับ จตุรวัตร จะได้เริ่มจำเริญพระพุทธมนต์ สูตรมนต์ตันนะครับ เป็นลำดับต่อไปนะครับ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sādhu, sādhu. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cādayo catulokapālā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattā sāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyāṇā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghe pasannā, buddhe sagāravā, dhamme sagāravā, saṅghe sagāravā, ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Buddho devo nāgarājā indo yamakappatoranī ca phuṭṭhassa khemā bhikkhānaṃ avasaragāti pitā mātā pubbakāla evamodantu puññaṃ ca dāna tasmā tumhehi ສັນຖານຜູ້ເຍົາເຮືອນ ອັນຮັກສາແມ່ນ້ຳເມືອງຝາຍເຂດຫ້ອງ ອັນຮັກສາທົ່ວທ້ອງອຸອາກາດ สาทตี้นี้เป๋นเก๊า ตังฝูงเตพเต๊า อยู่ดันเดาเขตโขงธรณี แผ่นผืนไกลอากาศกว้าง โลกจักรวาลไพร่พนม แผ่นดินกลมทั่วทุกด้าน โขงเขตด่านดงลีอันอยู่ในนาทีนั้น น้ำทุกเถื่อนธรรมสลัดสลีตัง เส้นยาลวลีตัง คีรีปัพพะเต อสุเร มากมวลมีตังกุมกันกัปทะปยัคคะมเหสี ไตรรามีอเวจีติราชเต้ายมพิมาน จตุโลกังตังสี่องค์คานจอมเจื้องเต้าติราชองค์อินทร์ อมรินทร์จันทร์ฟ้าสอกามาวะทะละอัญเจิญมา ทั่วตังโขงโสรัสะแผ่นฟ้า เถิงพระพรหมมวลมากตราบต่อเต้าเนวสัญญา อัญเจิญมาตังเตวดาอันฮักษาพระธาตุเจ้าตังหลายหมายมี เตวดาอันฮักษาพระเกศแก้วจุฬามณีสลีมหาธาตุ เตวดาอันฮักษาพระธาตุเจ้าดอยคำ ธาตุเจ้าดอยธรรม เตวดาอันฮักษาพระธาตุเจ้าดอยสุเทพ ธาตุเจ้าสวนดอก ธาตุเจ้าพระสิงห์ ธาตุเจ้าพาว เตวดาเจ้าอันฮักษาเมืองพิง เตวดาอันฮักษาเมืองเจียงใหม่ เตวดาอันฮักษาจอมยองสบฝาง เตวดาอันฮักษานครลำปาง เตวดาอันฮักษาพระธาตุเจ้าแจ้แหง เตวดาอันฮักษาธาตุเจ้ากิ่งแกง ธาตุเจ้าเจ้าแห่ เตวดาอันฮักษาเมืองแป้ ฮักษาจอมแว่ ฮักษาธาตุเจ้าดอยตุง ธรรมปู่ธรรมป่าดอยหมู่และมะลี ฮักษาจอมกิติเจียงแสน สมควรผู้แก้ว เตวดาอันฮักษาดอยทอง ฮักษาเมืองเจียงฮาย ตังล้อมเมืองเถินเมืองแหงป่าแดง เตวดาอันฮักษาดอยกองมัว เตวดาอันฮักษาเมืองสามหมอก เตวดาตี้ฮักษาพระธาตุเจ้าเจดีย์หลวง เตวดาอันฮักษาธาตุหลวงม่อนนอนเต้า อันเป๋นตี้พระธาตุเจ้าแห่งสัพพัญญู อันมีในเมืองฟ้าและเมืองคน เตวดาตี้ฮักษาธาตุเจ้าตะกงหงสาลังกาทวีปตังมวล จุ่งมาอยู่สัณฐานทอวิมานตี้นี้ เพื่อจักฟังเสียงสารแห่งผู้ข้าตังหลายแต๊อีหลี Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Ukāsa ข้าพเจ้าขอกล่าวประกาศอัญเชิญ ไทยเทวราชสุราฤทธิ์ ตนสิงสถิตอยู่ในอมรแมนแดนสวรรค์ ทุกแห่งห้องช่องชั้นสักการะ เทพเจ้าเหล่าใดทรงศักดาเดช เป็นจอมเทวัญสันตเทเวศอันเรืองฤทธิ์ มีกมลสมาธิจิตสงบสงัด ตั้งอยู่ในปัญจเวรวิรัตเป็นสัตบุรุษ มีพระรัตนตรัยประเสริฐสุดเป็นสาระ เครื่องกำจัดภัยไกลอุปัทวะวิบัติเหตุ ในทิพย์นิเวศภูมิมณฑล เบื้องบนเวหนภากาศ ทั่วทุกแห่งจักรวาลนี้และจักรวาลอื่น ผู้มีหทัยอันชุ่มชื่นคิดขวนขวาย ในส่วนคุณธรรมตลอดกาล ขออัญเชิญเทพทั่วทิพย์สถานดังกล่าวนั้น จงพร้อมใจกันเสด็จลีลา มาสโมสรสันนิบาตในโรงพิธีแห่งนี้ อันหนึ่งข้าพเจ้ามีความยินดี ขออัญเชิญชวนเทพผู้ทรงฤทธิ์มหิศวรมเหสัก อันพยสำนักรัตนวิมาน เหนือยอดเขาสุเมรุราชบรมพิมาน ผู้มีบวรสันดานบริสุทธิ์ เปรียบประดุจดวงแก้วใส ขอจงได้มาหลั่งเดชาลงในพิธี ให้ศักดิ์ สำเร็จลงด้วยความพึงใจเทอญ Vanditvā sabbabuddhānaṃ ācariyaṃ sabbadhammagānānaṃ saraṇaṃ Sucivaṃ rakkhetu brahmadeve mahiddhike gahane bebhāne kammaṃ sakkaye buddhassa sāsane sabbepi antarāyā me māhesuṃ. Tejasā siddhi kiccaṃ siddhi kammaṃ sabbasiddhi bhavantu me. Om brahmumi sati tari payatu bhāvāya vibhāvāya ca purimasmiṃ dhataraṭṭho mahārājā ca sopi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena anudisāya purimāya gandhabbo mahiddhiko sopi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca sabbake kuveropi mahāyaso sopi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca uttarāya anudisāya supaṇṇā mahabbalā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukha bhadānaṃ purimadisaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimeva virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ cattāro te mahārājā samantā caturo disā cando ceva suriyo ca devasūto ca tāli āpo ca devā ca paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha iddhimanto jutimanto āgantavānā janasabhā yathā Parikammaṃ rakkhantu mahādevāti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ jīvitaṃ āyuvaḍḍhanaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ jīvitaṃ āyuvaḍḍhanaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ jīvitaṃ āyuvaḍḍhanaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ jīvitaṃ āyuvaḍḍhanaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ jīvitaṃ āyuvaḍḍhanaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ jīvitaṃ āyuvaḍḍhanaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ jīvitaṃ āyuvaḍḍhanaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ jīvitaṃ āyuvaḍḍhanaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ jīvitaṃ āyuvaḍḍhanaṃ yāva nibbānaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca buddho me amhākaṃ pākāraṃ dvādasañca sahassake dhammo me amhākaṃ pākāraṃ pañcasata saṅgho me amhākaṃ pākāraṃ namāmi sirasā ahaṃ. Siddhibuddhā janācitaṃ tesaṃ dhammañca saṅghañca siddhidhammā janācitaṃ ādarena namāmihaṃ. Siddhisaṅghā janācitaṃ namakārānubhāvena mahā vīsatisahassake dhammo me amhākaṃ pākāraṃ dasasatasahassāni saṅgho me amhākaṃ pākāraṃ namāmi sirasā ahaṃ. Siddhibuddhā janācitaṃ tesaṃ dhammañca saṅghañca siddhidhammā janācitaṃ ādarena namāmihaṃ. Siddhisaṅghā janācitaṃ namakārānubhāvena mahāūhantavā sabbe upaddave uttama anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo buddhāya yathā buddhamona. Sambuddhe navuttarasate buddho me amhākaṃ pākāraṃ aṭṭhacattāḷīsasahassake dhammo me amhākaṃ pākāraṃ vīsatisatasahassāni saṅgho me amhākaṃ pākāraṃ namāmi sirasā ahaṃ. Siddhibuddhā janācitaṃ tesaṃ dhammañca saṅghañca siddhidhammā janācitaṃ ādarena namāmihaṃ. Siddhisaṅghā janācitaṃ namakārānubhāvena mahāūhantavā sabbe upaddave uttama anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo buddhāya yathā buddhamona. Buddhātitto mahātejo dhammacando rasāharo saṅghatāragano seṭṭho amhe rakkhanto pāyatto nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato vidū anuttaro purisadammasārathi saṃsayaṃ, so kho no bhagavā manussattā aṭṭhavidhābhinihārasampanno, nissaṃsayaṃ, so kho no bhagavā dānapāramīsampanno, dānaupapāramīsampanno, dānaparamatthapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ, so kho no bhagavā sīlapāramīsampanno, sīlaupapāramīsampanno, sīlaparamatthapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ, so kho no bhagavā nekkhammapāramīsampanno, nekkhammaupapāramīsampanno, nekkhammaparamatthapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ, so kho no bhagavā paññāpāramīsampanno, paññāupapāramīsampanno, paññāparamatthapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ, so kho no bhagavā viriyapāramīsampanno, viriyaupapāramīsampanno, viriyaparamatthapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ, so kho no bhagavā khantipāramīsampanno, khantiupapāramīsampanno, khantiparamatthapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ, so kho no bhagavā saccapāramīsampanno, saccaupapāramīsampanno, saccaparamatthapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ, so kho no bhagavā adhiṭṭhānapāramīsampanno, adhiṭṭhānaupapāramīsampanno, adhiṭṭhānaparamatthapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ, so kho no bhagavā mettāpāramīsampanno, mettāupapāramīsampanno, mettāparamatthapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ, so kho no bhagavā upekkhāpāramīsampanno, upekkhāupapāramīsampanno, upekkhāparamatthapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ, so kho no bhagavā dasapāramīsampanno, dasaupapāramīsampanno, dasaparamatthapāramīsampanno, nissaṃsayaṃ, so kho no bhagavā samattiṃsapāramīsampanno. Nakkharo kukkusandho siro majjhimokāroko nāgamano nā ceva moggallāno māni Cūḷakaṃ Puggalo saṅghameva ca āgaṇo Suriyañceva Ñākāro Mokkhameva ca saddamaṃ Māthañca karaṇīyam mettaṃ sattā mettā karuṇā muditā upekkhā cittaṃ cittaṃ jaya nārī cakkavatti rājamano culaṃ maitrī cittaṃ mānusā cittaṃ cittaṃ piyaṃ mama. Mama uttariṇi siṅge sadā vipipāsā osathanāthe appamajjuppapañca bhejjalokañceva nāmabhadācantu devā isvāsu susvā ijjhavajja rājādhibhasaṃ aṅgupañca imbalānameva ca mi ekā yakkhā asaṃ visulo bhūsa ubhānava devā sahajātaṃ tripañca brahmasahampati buddho dve rājase bhuseva setasa se aṭṭha arahantā namo buddhāya pañca buddhā namāmihaṃ. Piyo devamanussānaṃ piyo brahmānamuttamo piyo nāgasupaṇṇānaṃ rājā bhavaṃ piyaṃ mama bhinisciyaṃ namāmihaṃ. Piyo devamanussānaṃ piyo brahmānamuttamo piyo nāgasupaṇṇānaṃ samaṇabhavaṃ piyaṃ mama bhinisciyaṃ namāmihaṃ. Piyo devamanussānaṃ piyo brahmānamuttamo piyo nāgasupaṇṇānaṃ itthibhavaṃ piyaṃ mama bhinisciyaṃ namāmihaṃ. Piyo devamanussānaṃ piyo brahmānamuttamo piyo nāgasupaṇṇānaṃ purisabhavaṃ piyaṃ mama bhinisciyaṃ namāmihaṃ. Na sivaṃ brahmā ma a u ma a u sivaṃ brahmā cittaṃ maṇi มาจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดิน maṇi mā āgacchāhi มีจิตรักกูทุกผู้ทุกคน u a ma ถือตนกันมา a ma u บูชากูอย่าได้ขาด sabba pūjā mahālābhaṃ bhavantu te. Ma a u sivaṃ brahmā cittaṃ maṇi mā cittaṃ vā pupphaṃ vā gandhaṃ vā rājakumāro vā rājakumārī vā aggaramahesī vā devī vā rājā vā seṭṭhī vā samaṇo vā brāhmaṇo vā itthī vā puriso vā vaṇijo vā vaṇijjā vā ehi ehi pūjitā ahaṃ vandāmi sabbadā. Na mettā mo karuṇā พุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูคนทั้งหลาย laghū samāgatā sodhāya viruḷhakkhema mettā ca mahārājā amettā ca mahāsenā umettā ca mahājanā sabbasnehā ca pūjitaṃ sabbasukhaṃ ca mahālābhaṃ rājā kodhaṃ vinassanti senā kodhaṃ vinassanti janā kodhaṃ vinassanti sabbakodhaṃ vinassanti. Na mettā mo karuṇā พุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู คุณแม่อุ ปถัมภ์ คุณพ่อค้ำชูมากคือกู อุ คือนาย อะ ธัม อะไร กูมิได้ Buddhasammiti kavitti isvāso. Buddhaṃ พามาเงิน dhammaṃ พามาทอง saṅghaṃ พามา ข้าวและ ของ na jālitesaṃ jāliti na jāliti tāni rājā u อุ อะ มา มะ มะ ภู พูนมูลมา mahā มูลมัง เงินทองไหลมาเทมา na jāliti ehi mā mā. Nakāro โก โก santo siromajjhe ขออัญเชิญพระโก โก santo sammāsambuddha เจ้าเสด็จมาอยู่เมืองศรีสักขา ข้าเจ้าขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง Nakāro suvaṇṇo ceva นะ งามคือดั่งแสงทองรัศมีสีส่องไปทั่วสกลกายา เป็นที่เสน่หาแก่คนทั้งหลาย Esa พระโก โก santo sammāsambuddha เจ้าประสิทธิวิชา yate mokāro โก nāgamano narādīte ขออัญเชิญพระโกนาคมสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่ที่หน้าผาก ข้าพเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง Mokāro maṇi jotakaṃ โม งามคือแสงแก้วมณีโชติส่องแสงโปรดอยู่เบื้องหน้าผาก หญิงเห็นให้หลงใหล ชายเห็นให้หลงรัก เห็นหน้า ให้ทายทักเป็นมหานิยม เดชะพระโกนาคมสัมมา สัมพุท ธเจ้าประสิทธิวิชา yate puggalo kassapo dve kaṇṇe ขออัญเชิญพระกัส สโปสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่ในโสตทั้งสองของข้าพเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง Puggalo saṅghame vacca พุทธ คือแสงสังอยู่ในโสตทั้งสองของข้าพเจ้า ป้องกันบำบัดโรคโรคาพยาธิทั้งหลาย เดชะพระกัสสโปสัมมาพุทธเจ้าประสิทธิวิชา yate takāro gotamo dve nette ขออัญเชิญพระศรีสักยมุนีโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่ในเนตรทั้งสองของข้าพเจ้า ป้องกันบำบัดโรคโรคาพยาธิทั้งหลาย เดชะพระกัสสโปสัมมาสัมพุทธเจ้าประสิทธิวิชา yate takāro gotamo dve nette ขออัญเชิญพระศรีสักยมุนีโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่ ในเนตร ทั้งสองของข้าพเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง Takāro suriyaṃ eva งามคือดั่งแสงอาทิตย์ สมณะชีพราหมณ์มนุษย์บุรุษหญิงชายทั้งหลาย เห็นเนตรทั้งสองของข้าพเจ้า ให้มีจิตคิดเมตตายินดี เดชะพระศรีสักย มุนีโคดมบรมครู ประสิทธิวิชา yate yakāro ariyametteyyo jivhāditte ขออัญเชิญพระศรีอริยไมตรีสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จ มาอยู่ ในลิ้นของข้าพเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง Yakāro mukhameva ca ยะ งามคือดั่งแสงมุกส่องแสงสุขอยู่ในลิ้นของข้าพเจ้า จะ เจรจาพาทีโดยสมณะ Sabbe janānaṃ bahujānānaṃ คือคนทั้งหลายเอ๋ย มึงเห็นหน้ากู ให้มึงรักกู ทั้งหลับทั้งตื่น ทั้งกลางวันกลางคืน Jayaṃ sukhaṃ lābhaṃ buddho so bhagavā pañcabuddhā namāmihaṃ. Piyo devamanussānaṃ piyo brahmā. Nāguttamo piyo nāgasupaṇṇānaṃ pīṇinsi yaṃ namāmihaṃ. Indacetaso dārahaṃ gaṇhāhi dhammasamuddo cittaṃ bhaddे ehi opubbaṃ sa itthīva uppajjati ehi cittaṃ piyaṃ mama. โอมประสิทธิพระฤๅษีทั้งสี่ตน เธอจะประสาทพระมนต์มอบประสิทธิไว้ให้แก่กู หญิงชายทั่วสกุลชมพูเห็นหน้ากูงามคือดังเทวา Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ siddhijanā cittaṃ, dhammaṃ siddhijanā cittaṃ, saṅghaṃ siddhijanā cittaṃ, namo buddhāya ma a u arahaṃ sabbe janānaṃ bahujanānaṃ. คนทั้งหลายเอ๋ย มึงเห็นหน้ากูจิตมึงก็ผูกพันหดหู่ภาวะผวัง มิได้ตั้งดำรงทรงตรึงหลงทุกราตรี โอมสิทธิอาคัจฉยะ āgacchāhīti vattabbo āgacchāhi tamatthaṃ pakāseto satthā aha bhūmi tapa teja taṃ พญาไกรสรราชสีห์สิงหชาติ โอมสิทธิจิตติ cittaṃ citti tvaṃ buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ idha cetaso dārahaṃ gaṇhāhi dhammasānajjhālīti a u u i โอมสิทธิ กูจะทรงราศีให้ผ่องเพียงเสมือนพระจันทร์เมื่อวันเพ็ญ ใครเห็นหน้ากูก็ครื้นเครงครั่นคร้านพิศวงหลงใหลทุกวันนา นะมะพะทะนะมะนะอะนอกอนะกะกออนออะนะอะกะอัง ให้จิตมึงคลุ้มคลั่งตะลึงหลงด้วยเตชะพระฤๅษีทั้งสี่องค์ เธอมาประสิทธิให้แก่กู อะอาอิอีอุอู สวาหา Buddhānussati mettā อย่าวาย กรุณา อย่าคลาย จิตตะ มุทิตา ให้มาเป็นมิตร อุเบกขาให้สูญหาย Dhammānussati เมตตาอย่าวาย กรุณา อย่าคลาย จิตตะ มุทิตา ให้มาเป็นมิตร อุเบกขาให้สูญหาย Saṅghānussati เมตตา อย่าวาย กรุณา อย่าคลาย จิตตะ มุทิตา ให้มาเป็นมิตร อุเบกขาให้สูญหาย พระพุทธัง ร่วมจิต พระธัมมัง ร่วมใจ พระสังฆัง หลงใหล ร่วมใจ พระพุทโธ นะโมพุทธายะ พระพุทโธ จับจิต พระธัมโม จับใจ พระสังโฆ รักใคร่ พุทโธ มามา ธัมโม มามา สังโฆ มามา นะเมตตาโม เห็นน่ารักสนิท พุทธจับจิต ทามิให้กำจัด ยะกระวัดจิตรัก อย่าละชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณัง คัจฉามิ นะชื่นโมชมพุทธเป็นที่นิยมแก่คนทั้งเมือง ทาลือเรื่องยะประเสริฐเลิศไกล นะจับจิตโมจับใจ พุทธรักใคร่ทาเอ็นดู ยะมนุษย์หญิงชาย ทั้งหลาย ทั่วทั้งชมพูมารักกูจนสิ้น ยาวะชีวังมุทุจิตตัง ปิยัง มะมา นะราชานังเมตตา ตัง โทสะมานิ โมเทวินัง เมตตาจิตตัง โทสะมานิ พุทธปุริสานัง เมตตาจิตตัง โทสะมานิ ทาอิทธินัง เมตตาจิตตัง โทสะมานิ ยะสัตตานัง เมตตาจิตตัง โทสะมานิ จินดามณี สหโกฏิ สัตตัง เทวานัง มานุสสาเทวานัง อมานุสสา buddho, so bhagavā dhammo, so bhagavā saṅgho, so bhagavā indasaneha, brahmasaneha, nārāyasaneha, īsarasaneha, iddhisaneha, purisasaneha, rājā tevī muntrī rakkhaṃ siddhi maraṇaṃ jitaṃ mama buddhassaṃ me na jāreti bha arahaṃ sabbalābhaṃ pasiddhi te. Ehi paṭhavī brahmā ehi āpo indarā ehi tejo nārāya ehi vāyo īsarana ibhikkhuṃ arahaṃ su moti buddhassaṃ arahaṃ sugato bhagavā. Phumpi issavāsu arahaṃ sugato bhagavā. Daso mahā u arahaṃ sugato bhagavā. Ya bha u a ma arahaṃ sugato bhagavā. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅgaṃ iti. Sodhāya siddhi paṭhavī āpo tejo vāyo ākāsa viññāṇo balatejā iddhapuññānubhāvena buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ บังเกิดเปิดโลกจักรวาลัง nibbānaṃ arahaṃ buddho lokavidū na เปิดฟ้า โมเปิดดิน พุทธเปิดสายสิญจน์ ทาเปิดสมุทรสาคร ยะเปิดอากาศ เปิดด้วยพระธรรมจักกัปป วัตตนสุตตัง siddhi cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yaṃ kiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Namo me sabbadevānaṃ sabbaṭṭhārahaja devānaṃ suriyañca pamuñca pasasi brahmo ca devānaṃ vuḍḍho lābhaṃ bhavissati jīvo sukro ca mahālābhaṃ soro rāhuke ca mahālābhaṃ sabbabhayaṃ vinassanti sabbadukkhaṃ vinassanti sabbarogaṃ vinassanti. Lakkhaṇā ahaṃ vandāmi sabbadā sabbadevānaṃ pālayantu sabbadā. Ete maṅgalajjhena sabbasotthī bhavantu te. Iti buddhaṃ samādhi, iti dhammaṃ samādhi, iti saṅghaṃ samādhi, iti siddhisuttaṃ samādhi, iti siddhivinayaṃ samādhi, iti abhidhammaṃ samādhi, iti siddhi namo buddhāya samādhi, iti siddhipāramitā samādhi, iti siddhimaṃ rakkhantu samādhi. Itipi so visesesi isese buddhanāme imenā buddhataṃ so ii so taṃ buddhamiti. Ehi buddhānubhāvena, ehi dhammānubhāvena, ehi saṅghānubhāvena, ehi buddhaṃ māreso, ehi dhammaṃ māresu ehi saṅghaṃ māresu dhāmato mamaṃ nare naraṃ nare buddhaṃ vacanaṃ mama ehi buddhaṃ กูจะครอบ กูจะเสก ehi dhammaṃ กูจะเสก กูจะครอบ ehi saṅghaṃ กูจะครอบ กูจะครอบ ehi buddhaṃ กูจะพลุ มหาพลุ ehi dhammaṃ กูจะเสก มหาเสก ehi saṅghaṃ กูจะเสก กูจะปลุก กูจะปลุกหมื่นมนต์ พญามนต์หมื่นมัน พญายันต์ กูจะปลุก คาถา ทั้ง 84,000 อักขระ 41 ตัว คือ a ā i ī u ū e o ka kha ka kha na ca cha jha jhaya ta tha ta thana ta tha ta thana pa pha pha bha ma ya la la va saha ra aṃ กูจะสูบไว้ในดวงจิต กูมั่วสุมประชุมกันเข้าเป็นกำแพงแก้วภายในภายนอก บรรดากูจะออกปากสิทธิทั้งหลาย manussato vā amanussato vā buddhaṃ gacchati dhammaṃ gacchati saṅghaṃ gacchati อย่าช้า āgaccheyya āgacchāhi ในสถานที่นี้ ṭhāne tiṭṭhati พระพุท thāya พระธัมมายะ พระสังฆายะ brahmāti devānaṃ taṃ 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 maṃ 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 rakkhantu sabbadā. Imaṃ kāyabandhanaṃ adhiṭṭhāmi. Buddhaṃ pasiddhi te dhammaṃ pasiddhi te saṅghaṃ pasiddhi te siddhivācā mahāyasaṃ siddhi tejā mahāyataṃ buddhaṃ saccaṃ dhammaṃ saccaṃ saṅghaṃ saccaṃ siddhi vandā namāmihaṃ. Siddhikiccaṃ siddhivācaṃ siddhikammaṃ siddhi tathāgato siddhitejo jayo niccaṃ siddhilābho nirantaraṃ siddhi vandā namāmihaṃ sabbasiddhi bhavantu te. โอม ปลุกปลุกสารพัด กูจะปลุก กูจะปลุกพระภูมิเจ้าที่ ปลุกทั้งกรุง พาลี กูจะปลุกทั้งนางพระธรณี กูจะปลุกทั้งบรรดาบทฤๅษี เธอจึงให้กูปลุกมนต์และคาถาทั้งร้อยพระคัมภีร์ กูปลุกทั้งพระฤๅษีบาลัยโกรธ จึงออกพระโอษฐ์ให้กูปลุกผีขโมดทั้งพรายและมายา กูจะปลุกทั้ง เทวดา และอินทร์พรหม กูจะปลุกทั้งพญายมและพระกาฬ กูจะปลุกทั้งพระจตุโลกบาลสี่พระองค์ กูจะปลุกทั้งพระอิศวรและพระนารายณ์ กูจะปลุกทั้งพระพุทธคิเนศ กูจะปลุกทั้ง พระพุทธ คินาย จะปลุกทั้งนางอุมาวดี กูจะปลุกทั้งพระมาตุลีให้ฤทธิ์กล้าหาญ กูจะปลุกทั้งหนุมาน กูจะปลุกได้ถ้วนทุกประการ ปลุกทั้งพระประธาน กูจะปลุกทั้ง พระเกศร และพระประหลอด กูจะปลุกทั้งพระฤๅษีนารอด อันเธอทรงพระยอดปิฎกกันไตร เธอจึงให้ปลุก เครื่องบ ริสุทธิ์ตะกรุดและพิสมร กูจะปลุกทั้งผ้าปัดเจียดและมงคลให้คงทนแคล้วคลาด กูจะปลุกทั้ง เครื่องเหล็กไหลและทองแดงด้วยศาสตราคม โอมสิทธิฤทธิ กูจะปลุกทั้งหินผาและเขี้ยวงา กูจะปลุกแรงปลุกหอก ปลุกดาบปลุกธนูกำชาบและมีดพร้า กูจะปลุกไม้ตำตาก กูจะปลุกได้สารพัดให้เป็น พระคัน ชัยศรี กูจะปลุกลูกประคำทั้งพระควัมบดี กูจะปลุกทั้งฝูงผีทุกป่าช้า สารพัด กู จะปลุกสุข ทุกข์ขึ้นทุกประการ โอมปลุกปลุกลุกลุกขึ้นมารองรับพระราชโองการ สวาหะสวาโหม โอมดำเนินพระสุข กูจะปลุกสำแดงนารายณ์แสง เธอจึงให้กูปลุกมนต์และปลุกยา กูจะปลุกทั้ง คาถาและเลขยันต์ กูจะปลุกทั้งเป็นศูนย์และเป็นจันทร์ กูจะปลุกทั้งกลางวันและกลางคืน กูจะปลุกอันยื่นก็มาละเถื่อน กูจะปลุกทั้งบนเรือนและป่าช้า กูจะปลุกทั้งสบา เข้าควาย กูจะปลุกทั้งรูปตายมาเป็น กูจะปลุกทั้งเส้นเอ็นและกระดูก กูจะปลุกทั้งด้ายผูกประกบ พระครูกู ชื่อพระฤๅษีกัสสป ชุบมนต์ให้แก่กู อิสวาสุมะอาโอ โอมพระนารายณ์แผลงฤทธิ์ พระอาทิตย์เปล่งแสง พระจันทร์สำแดงรัศมี พระธรณี สนั่น หวั่นไหว พระคงคาไหล อยู่กับตรอก พระพายก็พัดหมอกอยู่ครอบคลุมตลบ พระเสภพ ก็มีกำลังได้กี่แสน ช้างซาน พระเพลิงย่อมสังหารพรานด้วยอิทธิฤทธิ์อันปรากฏเอง ทรหดปรากฏแก่ตัวกู Buddhaṃ anattā dhammaṃ anattā saṅghaṃ anattā Dussamaṇi nissamadhu sukhāya. โอม สิทธิการ กูจักทะยานไปอัญเชิญเทพยดาอันสถิต ในจักรมา พจรสวรรค์ให้ชักชวนกันมาตั้งแต่ชั้นจตุมหาราชิกาตาวติงสา ยามา ตุสิตานิมมานรตีปรนิมมิตวสวัตตีทุกหมู่ทั้งปู่เจ้าและปู่ครูนางอุมาภวดี นางธ รณีเธอจงมาเป็นพยานพระอิศวรเป็นเจ้า เธอจึงมาแต่งตั้งเครื่องศัสตรา ทั้งหลายประการจึงเอาธูปเทียนมาลม พระพรหมจึงเอาสุคนธรสมาทาเขี้ยวและงา คุณและนาย ค่ำกำจัดและกำจายเขี้ยวหมูตันเป็นเหล็กงาช้างเป็นทองแดงสารพัดเครื่องมาปรากฏ ก็ควรด้วย ตนกู กูจะปลุกนกแซวแซวเผือกอันเป็นแก้ว กูจะปลุกเครื่องอันลงและให้คง กูจะปลุก ทั้งสี ผึ้งและตะกั่ว กูจะปลุกทั้งเครื่องเงินและทองแดงลงสารพัด กูจะปลุกคนใจห้าน และใจขาด กูจะปลุกทั้งยาตราไปสงคราม กูจะปลุกทั้งหอกและดาบอันขาดคอเงินและคอทอง กูจะปลุก ทั้งกระบองและหน้าไม้ ปืนไฟปืนน้อยและปืนใหญ่ปืนนกสับ กูจะปลุกทั้งช้างม้า ทั้งพระรถและเรือชัย ทั้งเสื้อและหมวกมงกุฎโล่ขันใส่ทอง ทั้งกระบอง และนนทรี ขวานเหล็กน้ำไต้ ไม้ฉมวกซ้ำค้า ทั้งแก้วแหวนพิโรธอาภรณ์นานาอาวุธทั้งหลายเก่าทัน พระจันทร์ พระอาทิตย์ พระบิดามารดา ประเกียรติมณฑลขวาวดี ก็ควรด้วยตนกู โอมคงคงมหาคงคงตีเพชรคงคงสวาหา โอมกำเนิดพระวิสูตร กูจะปลุกพระวินัย กูจะใช้พระขันโอมปลุกปลุกสา กูจะปลุกทั้งตัวนะ กูจะปลุกทั้งตัวโม กูจะปลุกทั้งอิติปิโสนามพระพุทธเจ้า กูจะปลุกพระเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ กูจะปลุกทั้งอิติตันไตร กูจะปลุกพระสูตร ทั้งพระวินัย ทั้งแปดพระคัมภีร์เข้าอยู่ในหัวใจกู เอหิมะมะ นะโมพุท ธายะ ยะถาพุทโมนะ ยะนะโมทาพุทนะ ผูกโมมัดพุทธะคารึงยะตรึง คะเร สวาหะ พุทธังตรึง ธัมมังตรึง สังฆังตรึง ตรึงไว้นะโม พุทธายะ นะมะพะทะยะนะ โอมนะมะนะโม จงมาบังเกิดนะ โอฟ้าผ่า กโรโหติสัมภะโว จงมาบังเกิดเป็นนะสายฟ้าฟาด โอมพระอินทร์บดินทรา จงมาบังเกิดอิทธิฤทธิ์ฟาดฟัดกระจัดกระจายละลายเป็นสายฟ้าฟาด บรรลัยยะวามรณาภะเว เอหิปิยังพระอรหัง ระเบิดบังเกิดเป็นสายฟ้าฟาด นะมะพะทะเยเรนะละพะสาปิจิยังพังพะทะนะสายฟ้าฟาด พะมาเรหิขะหะทา พระพุทธังเกราะอิติกุรันตัง พระพุทธังจงมาเป็นนัง พระพุทธังคงทรหดตะโจนังอิสวาสุคงคงตรีเพชะคงคง พระธัมมังเกราะอิติกุรันตัง พระธัมมังจงมาเป็นเนื้อ พระธัมมังคงทรหดมังสังเนื้ออิสวาสุคงคงตรีเพชะคงคง พระสังฆังเกราะอิติกุรันตัง พระสังฆังจงมาเป็นกระดูก พระสังฆังทรหด อัฐิกระดูกอิสวาสุคงคงตรีเพชะคงคง จัตตุขัตตุงปัญจขัตตุงฉักขัตตุงปรมังตุณหิภูเตหิ อุทธิสะทาตัพ พัง จักขัตตุงปัญจขัตตุงฉักขัตตุงปรมังตุณหิภูโต โอมเพชฌาปาติ โอมเพชฌาปาตัง เพชฌาพันธานัง สวาหะ นะโมพุทธายะ Sakkassa vajirāvudhaṃ vessuvaṇṇassakadāvudhaṃ āḷavakassa gosāvudhaṃ yamamāsanayanāvudhaṃ kālassattisudhaṃ brāhmaṇassa pubbāvudhaṃ bahissuddhārakesāvudhaṃ nārāyassa caṅkarāvudhanti dasāvudhā visajjemi sabbe yakkhā palāyanti. นะ บั้งดิน หมู่บั้งไฟ พุทธบัง นุทามิ ให้ออก ยะ ปิดปากกระบอก anuttaraṃ. Gatesi gatesi kiṃ karaṇaṃ gatesi ahaṃ petaṃ jānāmi jānāmi viluṅkharemi. Na iccaṃ na bataṃ na baṃ mo iccaṃ mo bataṃ mo baṃ cittaṃ mo phut iccaṃ phut bataṃ phut baṃ cittaṃ phut thā iccaṃ thā bataṃ thā baṃ cittaṃ thā ya iccaṃ ya bataṃ ya baṃ cittaṃ ya anidassanā apatti anidassanā appaṭighā anidassanā appaṭighā anidassanā apatti anidassanā appaṭighā anidassanā appaṭighāya anidassanā apatti anidassanā appaṭighā anidassanā appaṭighāya. Tanti tanto namo tanti tanti tanto namo tantan tanti tanto namo tanti tanti tanto namo tantan tanti tanto namo tanti tanti tanto namo tantan. ครับ การเจริญพระพุทธมนต์ สวดมนต์ตัน ฉบับหอพุทธาคม ภัทรญาณคุณนะครับ ก็บรมวลแล้วนะครับ โดยพระคุณเจ้าจตุรวักษ์ทั้งสี่รูปนะครับ โอม พระเนตรวิเศษราชา Cakkhuyantādhivāyanti buddhaoṭṭhakhare Sahassanetto devindodhipacchakkhuṃ visodhayi lokavidū. Sahassanetto devindodhipacchakkhuṃ visodhayi lokavidū. Sahassanetto devindodhipacchakkhuṃ visodhayi lokavidū. Namo buddhāya. In svā su, su svā i, ma a u, u a ma, dve nete. Pana jhāyate จงมาบังเกิดเป็นดวงพระเนตรทั้งสอง in svā su คือดวงพระเนตรเบื้องขวา dve nete. Pana jhāyate จงมาบังเกิดเป็นดวงพระเนตรทั้งสอง ma a u คือดวงพระเนตรเบื้องซ้าย Imāni maṅgalavatthuruppāni อันว่ารูปแห่งวัตถุมงคลทั้งหลายเหล่านี้ siddhanti ย่อมสำเร็จ iti ด้วยประการฉะนี้ manaṃ samāso yuñjato yuñjatha แห่งนามะทั้งหลาย พระอริยเจ้าพึงหมายให้เธอ Brāhmaṇā okāsa natho buddhasmiṃ ekavīti shiroboghānamāsayo sabbadhanaṃ okāsa na jhāreti pasiddhilābhā. Ehi mama dhanaṃ bhogaṃ mahālābho bhavantu me. Na kālo hoti sambhavo anuppattidhānaṃ vuttayo kato อุทาหรณ์อันใดเป็นไปบ่มีได้ พระอริยเจ้าพึงให้สำเร็จ ด้วยสูตรนี้ พระเนตรเบื้องซ้าย และเบื้องขวาแห่งวัตถุมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่านี้ทุกพระองค์ ทรงดูเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ด้วยพระมหากรุณาจิตแสงทองผ่องอำไพ แสงทองส่องกลางใจโปรดสัตว์ทั่วลา Namo buddhāya, namo buddhāya, ca bhagassa, namo auciciruni ekavīti buddhasmiṃ arahaṃ buddho mettā karuṇā muditā upekkhā pasiddhi mahāpasiddhi. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāyatvā asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmanirodho nāmanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi บัวละมวลแล้วนะครับ ลำดับต่อไป จะได้กราบอาราธนาท่านพระครูปรัตนพัฒน์ ภัทรญาโณนะครับ ได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับ วัตถุมงคล และผู้ที่เข้ามาร่วมงานนะครับ ศิษยานุศิษย์นะครับ ทุกท่านนะครับ ในงานไหว้ครูบูรพาจารย์นะครับ ประจำปีพุทธศักราช 563 นี้นะครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้นั้นเราก็จะเริ่มพิธีประมาณ 9 นาฬิกา 39 นาทีนะครับ ขอเชิญศิษยานุศิษย์นะครับ พร้อมด้วยคณะศรัทธาบ้านทุ่งละกอนเฮานะครับ ได้มาร่วมงานกันนะครับ ประมาณเวลา 9 โมง 39 นาทีนะครับ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. ครับ ลำดับต่อไปกราบอาราธนาท่านพระครูปรัตนภัทรญาโณนะครับ หรือว่าท่านอาจารย์พุทธเวชนะครับ ได้โปรดเมตตาดับเทียนชัยนะครับ ณ โอกาสนี้ขอกราบอาราธนาครับ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saraṇaṃ etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi te jayamaṅgalaṃ. Evaṃ acintiyā buddhā buddhaguṇā acintiyā acintiyī pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Evaṃ acintiyā dhammā dhammaguṇā acintiyā acintiyā pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Evaṃ acintiyā saṅghā saṅghaguṇā acintiyā acintiyī pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā Accaye buddhā ahaṃ vandāmi sabbaso. Ye ca dhammā atītā ca, ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye dhammā, ahaṃ vandāmi sabbaso. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbaso. ครับ ลำดับต่อไปกราบอาราธนาท่านอาจารย์พุทธเวชนะครับ ได้เข้าถวายนะครับ เครื่องไทยทานนะครับ จตุปัจจัยนะครับ แด่พระภิกษุจตุรวัตรทั้งสี่รูปนะครับ ท่านอาจารย์ทั้งสี่รูป ในการโปรดเมตตาจำเริญพระพุทธมนต์ สวดมนต์ตันนะครับ ฉบับหอพุทธาคม ภัทรญาณคุณนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นการอบรมสมโภชนะครับ ก่อนที่วันพรุ่งนี้นะครับ อาจจะได้มีการบวงสรวงนะครับ ไหว้ครูบูรพาจารย์นะครับ ในเวลาเริ่มประมาณ 9 นาฬิกา 39 นาทีนะครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhantu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabba ไปนะครับ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyu kā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dīpaduttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro duddaso aṇuṃ dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto varadakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. ต่อไปหันหน้าไปทางท่านอาจารย์ ท่านพระครูปรัตธนพัฒน์ พระญาโณนะครับ Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. โภคาสัง Nicayaṃ yanti vāmiko vupajiyyati. Siri bhogānamā cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu.